Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Deny Love basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Pero su mente se ya fija en Prapai, había llegado a confesar que sabía que Kiri era la razón por la que Prenarin y Prapai habían roto. Solo para que él pudiera perseguirla libremente, a Prenarin ya no le importaba eso, pero seguía preocupada por Prapai. A pesar de que Prapai todavía estaba con ese hombre, su cuerpo estaba cubierto de moretones por el dolor. Prenarin sabía que no debía interferir más, debía alejarse del dolor que esa situación le había causado. Pero al mismo tiempo, habiendo amado a papá y siendo mujer, era imposible ignorarlo. Después de la evaluación de desempeño, a Kemjira se le asignó a hacerse cargo de un puesto que estaba vacante, lo que facilitó su participación en las reuniones. Últimamente, no solo disfrutaba de su trabajo, sino que tanto sus compañeros superiores como los jefes de departamento estaban impresionados con su rapidez de aprendizaje. La integrante más joven del equipo cruzó la oficina, pasando por cada escritorio camino a la estación de bebidas. Empezó a preparar dos tazas de té verde caliente, pero no había llegado muy lejos cuando pasó junto al escritorio de su líder. Pidgey, quien comentó con una mueca de desprecio. ¿Sabes que la posición que ocupas ahora era de mi novia? Debe ser bonito robarle el puesto a otra persona. Pidgey dijo esto con irritación. Últimamente, la nueva empleada como Kemjira había recibido tantos elogios que Pidgey, la líder del equipo, sentía que la estaba eclipsando. Gira hizo una pausa y luego se giró hacia la cabecera del escritorio al fondo de la sala. Arqueó una ceja con calma y respondió, a pesar de que ya había tenido desacuerdos: ¿Estás hablando de la persona que fue despedida antes de que yo llegara? Cuando Kemjira preguntó eso, la mujer mayor se cruzó de brazos y la miró fijamente. La postura era similar a la habitual de PG. Pero aún así era diferente en cierto modo. Kimjira no pudo evitar pensar que la mujer parecía una manzana dorada, brillante por fuera, pero aún no exactamente igual a como ella la había imaginado. Es cierto, pero por dentro está podrido de gusanos. Dijo que la empresa lo despidió sin motivo alguno, pero no insistió porque vio que yo seguía aquí. No sé por qué, pero quizás tú sí porque esta empresa tiene mucha gente con contactos. La persona acusada indirectamente esbozó una sonrisa confusa, sin necesidad de acalorar la situación. Era evidente cuánto rencor le guardaba la otra persona. Esto ocurría aunque el asunto no le involucraba directamente y no estaba segura de si tenía alguna relación con él, pero la persona seguía lanzando acusaciones parecían buscar cualquier oportunidad para pillarla en falta, aunque Kemjira le había explicado varias veces que lo que decía no era cierto, la persona que simplemente se negaba a comprender seguía insistiendo. Kemjira no sabía si estaría satisfecha solo si ella renunciaba. No inventes rumores solo para perder el tiempo. No tengo nada que ver con esto. Si de verdad quieres saberlo, ¿por qué no le preguntas a recursos humanos? ¿Por qué despidieron a tu novio? Creo que te está mintiendo y le guardas rencor a la persona equivocada. Gira dijo, sacudiendo la cabeza con frustración. Antes de que pudiera irse, fue detenida por una frase importante: Te vi con el jefe en el estacionamiento ese día. La mujer de cara bonita se giró para mirar al orador que ahora tenía una sonrisa satisfecha. Bien, debe ser bueno halagando a los superiores, ¿no? La última vez fue Pimaturos. Ahora te estás abriendo camino hasta llegar al jefe. No me extraña que hayas conseguido el puesto de otra en la empresa cuando no estaban contratando. Esta vez la mujer alzó la voz y para entonces... Todos ya estaban acostumbrados, pues este tipo de conversaciones eran frecuentes. Últimamente, Pichi ya ni siquiera intentaba ocultar cuánto le disgustaba a Kemjira. No necesito hacer eso, respondió Kemjira con firmeza. Nadie quiere admitir cosas así. Se burló de la mujer alta. Kemjira respondió con calma. Si piensas así de mí, ¿por qué no consideras que tu novio podría haber sido despedido? Por intentar acercarse a alguien con quien no debía, nadie querría decir eso tampoco. Después de dejar caer esa bomba, regresó a su escritorio.